Tēnā koutou katoa. Kua kōrero ahau i te reo Māori nā te mea kei te tipu ahau i te reo Māori. Ā, ko ōku nei whakaaro he taonga tuku iho nō aku tīpuna. Engari ko tōku hiahia ki te ako i te reo nō tōku whakamā kē. I'm a pilot and a ambulance officer for St John, New Zealand. And I could say the most rewarding part about learning Te Reo Māori is um, being able to immerse it through my work. Nō reira, whaia mai rā e hoa mā, tukua mai ā koutou ataata. Hei konā mai rā, mō te reo.